Right, ni'n mynd i... Diolch yn fawr, diolch Ieuan. Ni'n mynd i wahodd nawr am ryw o sefydliadau lan i rwyddo y cerdyn post yma sydd yn galw am cynllunio, bil cynllunio er bydd ein cymunedau. Bydd gan pob llofnodwr un munud. Os gwelwch yna, os gallwn ni cadw fe un munud neu ni'n tueddu bod yma tan heno hwyr y nos. Os gael gofyn yn gynta, so y prifardd a chydeirydd Cylch yr Iaith, Ieuan. Os gwelwch yna. Diolch yn fawr wneud, cadwch chi dim ond ategu fi oedd Ieuan yn ei ddeud yn sicr ynddi. Mae pwyslais Cylch yr Iaith wedi bod ar farchedu Cymraeg y materion diwylliannol. A da ni falch i gweithio fo Cymdeithas yr Iaith ar y mater yma sef cynllunio ar Gymraeg. A hynny am reswm amlwg i chi gyd sydd yma heddiw. Oherwydd, mi wyddo ni fod effeithiau or-ddatblygu drwy ddenu mewn lifiad yn dad wneud polisiau eraill i hyrwyddo'r Gymraeg. Ond tan seilio pob ymdrech ym mhob maes arall i gynnal a chyfhau'r iaith. Ac y datganiad y gaidd allan ydy hyn. Mae amddiffyn y Wynedd Gymraeg yn ymrwymiad gan Cyngor Gwynedd, felly mae'n ddyletswyr arno i herio canllawiad i faol presennol Llywodraeth Cymru. Dylid gohirio llunio'r cynllun adnau sy'n gam nesaf yn y broses o baratau y cynllun datblygu lleol ar y cyd. Hyd nes y bydd arolwg llawn holl gynhwysfa wedi gynnal ar sail yr angen lleol am dai. Diolch yn fawr. Rai, os gael gofyn i cyfrwyddwr canolfan hanes uwch gwyrfau a hefyd un o sefydlwyr Cymdeithas yr Iaith Gymraeg, gael gofyn i Geraint Jones dod lan ysgolta. Jamie sôn am sefydlu Cymdeithas yr Iaith, gos yna canrif yn ôl, un gelyn gweladwy amlwg oedd amsano, ac mi roedd hwnnw yn trigo yn Tudan Beth. Hanna canrif ddiwedd arach, mae yna elun ychwanegol gen i ofn, a mae hwnnw yn trigo yng Nghaerdydd, eto Caerdydd Beth. Ond, tybad, ydy'n ni'n ailadrodd. Stori fawr, Caer Droia, pan mae'r gelyn yn dwad, oedd i fewn i'r ddinas. Oedd i fewn i'r ddinas Gymraeg, yn ymgyddio dan gochw, cyfyd garwch a gwlad garwch. Ydy'n ni bellach y cyfeirio ein seithau ac y dylsa ni cyfeirio'n seithau at ein cyngor Gwynedd ni ein hunan. Mae'n bryd i ni gael atebion. So mae Geraint yn yr oedd o fyna, gai gofyn i'r cyfranwr nesau i ddod lan, sef Simon Wain o Cynolfan Pen y Graig Llangwnyddol, ysgolwch yna. Simon? OK, Rhaid i'n siaradwr nesaf te, siaradwraig nesaf, arweinydd Plaid Cymru, a rhywun hofni jyst dwi'n syniad, ond dwi'n parchu yn fawr fawr iawn ei ymdrech, yr ymdrechion mae hi wedi wneud i ddysgu yr iaith Gymraeg, Leanne Wood. Pnawn da, ffrindiau. Dwi'n falch iawn cael y cyfle i fod gyda chi heddiw.
Os oes angen unrhyw gadarnhad bod y frwydr dros yr iaith Gymraeg yn parhau, dyma fe. Bil cynllunio gan Llywodraeth Cymru sy'n effeithio gymaint ar ein cymunedau, ond sy'n methu mewn cymaint o ffyrdd. Sy'n gwrthod ystyried anghenion cymunedau lleol. Sy'n gwrthod cydnabod hyd yn oed bodolaeth yr iaith. Ac sy'n gwrthod cymryd y cyfle i gryfhau cymunedau Gymraeg a'u iaith. Mae Plaid Cymru yn hollol glir. Anghenion pobl leol ddylai ddod gynta. Mae hi'n gamgymeriad i ddefnyddio targedau cenedlaethol amheus a'i gorfodi ar cynghorau a chymunedau ar lawr gwlad. Rynni'n barod i herio'r llywodraeth ar hyn, a rynni'n barod yma yng Ngwynedd i graffu ofalus ar y cynllun adnau pan ddaw. Ond nid dim ond mater o rhifau ar ddarn o bapur yw hyn, mae'r llawer mwy eang na hynny. Mae'n dweud wrthon ni, beth yw blaenoriaeth Llywodraeth Cymru? Gweithredu o'r canol i lawr, nid o'r cymunedau i fyny. Nid meddwl am wir anghenion ein gwlad. Nid gweithredu i dyfu cymunedau cryf, bywiog, Cymraeg. Mae'n dweud wrthom nad yw'r Gymraeg yn flaenoriaeth iddyn nhw. Bydd Plaid Cymru'n cario ymlaen i frwydro i cael gymal mewn i'r bil. A fydd yn gwneud yn orfodol i bob cynnig cynllunio ystyried effaith ar yr iaith Gymraeg. Mae'n synwyr cyffredin. Mae'n synwyr cyffredin ac yn holl bwysig. Os ydy ni o ddifri am greu Cymru lle mae Gymraeg yn ffynnu, mae gyda ni hefyd weledigaeth lle mae'r iaith yn tyfu ac yn dod yn iaith gymunedol mewn llefydd nad yw wedi ffynnu am lawer iawn o blynyddoedd. Genedl gyfan sy'n wirioneddol dwyieithog. Mae Cymru angen llywodraeth fydd yn dilifro hyn. Mae gan y llywodraeth y pŵer i dilifro newid mwy eang yn ein cymunedau, ond yn penderfyniadau peidio gwneud. Mae Plaid Cymru yn galw am capiau a rent i warchod pobl ar incwm isel. A rydym yn mynnu'r hawl i'r godi trethiant sylweddol yr ail dai. Ond mae hefyd angen mudiad lawr gwlad yn perthyn i'r bobl fydd yn sicrhau gwleidyddiaeth newydd. Ges i ysbrydoli, fel llawr ohonoch chi, dwi'n siŵr, gan yr ymgyrch IE yn yr Alban eleni. Ymgyrch nath godi enaid ag ysbryd pobl dros y wlad a dros y byd. Ymgyrch nath ddod â phobl ynghyd oedd yn credu yn yr un freuddwyd. Ymgyrch nath roi'r pŵer yn hwylo pobl ac ymgyrch na all neb a'i throi yn ôl. Gallwn ni wneud yr un peth yng Nghymru. Dwi'n gofyn i chi heddiw ymuno gyda fi i blannu hadau fydd yn tyfu i fod yn fudiau y bobl yng Nghymru a fydd yn sicrhau llywodraeth y bobl yma. Er mwyn i ni, gyda'n gilydd, arwain y ffordd i warchod y rhifhau ein cenedl a'n iaith. Er mwyn gwneud Cymru yn wlad gyfartal a theg, a gallwn ni gyd
am falchio yn fi. Diolch.